Adianutem, Khrista zünung süsemba nüburtem, koi nüka taonung, Tsüngrem külemtsü asoshi renema lir. Nenok ajak dangi Khrista temeim salem abener. Maneni, pa den longjema mapang tatsüka, iba sentong agidang asenok ajak temoatsü angutsü asoshi, sarasadema tadi, taman mezüngbuba ayongzüker. Ni taonung azüngtsü shimtetba laiji, Rom shiri tapu 7, tokong 23 ya dang ni agiteta züngner, aser yamai zülua lir. Saka tanga ozüng ka, kü tenük telen nung aliba, temenen ozüng kübok, ni tepoker ka ama bener arur. Pauli iba shiti züludang, iba ya kanga dang tongtibanga ta angatetba tezüluba ka nung, iba ya zülu aser asenoki kodang iba ya reprangdir, ya asenok temulung sentsü ka indang nung teinyaktsü wadang aliba agi iba indang jembiba ta angateter. Kodang asenoki English nungji reprangdir, yangibo mind ka indang shia lir. Kü temulung sentsü, anungji shi nung tanga ozüng ka daki, kü temulung sentsü ozüng nung arua agi raraner. Aser iba jagi ni tepoker kümdaktsütsü meranger ta Pauli ashiba yangi lir. Aser ibaji anogoshi asenoki ajuruba mapatem ka lir. Yihuda nungeri nisung dak ya jakla ana tener. Aser iba jakla anaji jakla tamajung aser jakla tajung keter asür ta parnoki amanga aru. Ano tesayur katibo, ai, nisung ya tetsübok nung menden nungi ajudang temenen keter asür aja ta parnoki jembi shina amanga aruba asenoki ngua arudagi. Teyar Paul ya Rom 7:14 nungi 23 tashi kodang reprangdir, yangji shi aser tanela rara iba indang pai tatongi zülutsü lir. Ni meinyaknerko saka ni inyaka tukura lir. Pa dak aliba shi nung aliba temenen jagi paji inyakdaktsüra lir kechiba iba alarji kümer aliba Pauli jangja jangja shia lir. Iba rara ya asen temulung sentsü nung lir ta ni taonung asenok den shiner. Nisung temulung sentsü ya aroka bilemdangra, tesamangtsü ka Tsüngremi yanglua lirsang. Aser iba ya rajemtsü, pura rajemtsü asenoki tanü tashi mamateter aser mangur. Taonung temulung sentsü ojang ka ajanga Tsüngrem o asenok den lemsaner. Aser iba temulung sentsüji asenok ajak tena li nungji, asenok ajaki taonung pei mulung sentsüji amer Tsüngrem dang külemtsü aser asüngdangtsü ni ayongzüker. Tanga züngba lai nungji, kodang asenoki reprangdir, mapa teinyaktsü ana asenoki angur. Tongtibangsa, Tsüngrem mulungba metettsü, asen temulung sentsü nungji, Tsüngrem mulungba koda aser metettsü. Tanabuba nung, asen temulung sentsü nungji, Tsüngremi mulungbaji koda aser angateta inyaktsü. Anungji metetba aser inyakba Christian life nung, iba ya kanga dang tongtibang lir. Itemji Khristan taküm nung nungloktsüba teinyaktsü, odang meinyakti tamasa waji. Saka ya teinyaktsüba toktsüba sür nung, asenoki ibaji züza toktsüba agi asenok tatidang nung tsüker, aser asenok sama aor. Mezüngbuba nung temulung sentsü ya kechi? Ibai Tsüngremi pa mesükba nung yangluba aser meimchir asoshi temoatsü rongnung iba ya ka ta asenoki angateter. Koba dang English nung mind ta ajar. Temulung sentsü ya, tesümangtsüka, asen Tsüngremi pa mesükba yimya nungji asenok yanglua lir. Khrista akar asoshibo iba temulung sentsü ya, Tanela Temeshi jagi azüoker, aser pa taküm nung, Khristan taküm liteta aor. Saka menenpur asoshibo temulung sentsüji temeneni kayongi azüoka yur aser pa yamshir. Anungji meimchir taküm anishiba ya kechi ta asünung temulung sentsü. Iba yagi asenok anishir. Temulung sentsü jagi koleni anidir, ma tadang asenok ilenji jaja inyaka wader. Anungji, meimchir taküm nung, temulung sentsü ya kangasa tongtibang ta asenoki taonung ya mezüngbuba angateta yudi. Angajemtsü asoshi, ni yamai ka shidangner, computer nung hard disk inoker. Asang iba sülenji memory, hard disk ji memory atema, aji store amai, aser iba sülenji ano software inoker. Ibaji anaji inok nunga computer ji lapoka amshiteter. Anungji asenok tekolak ya hard disk mesük ta shir. Yamaji metemdangtsü akok, tekolak ya hard disk mesük. Asang temulung sentsüji software ka mesük. Anungji computer ji ajak renemer, tatemsa software temji menyokrabang computer ji lapoka amshitsü makok. Asenok ya tekolak lir, aser iba shi tekolak nungji asenok temulung sentsü mind jagi mapa inyaker. Anungji Tsüngremi iba maji yanglu. Aser ibaji computer tashi dang nungi asenok temulung sentsüji tashi taitba. Kechiyong computer ji asenoki yanglu. Anungji temulung sentsü yabo asen teka agi tangshitsü makokba, ain aktepba taküm ka lir. Yabo memejanger, odanga lir, jajar inyaker. Tekolak yabo alishi asünung, doctor nemi mapang shia, repranga tangshia, amshia, yarir. Temulung sentsü indang bushir ya shiba agi, temulung sentsü ya telemsa tapu asemsü nung angutsü akok. Theory tapu aika lir saka tatsütiba nung, asenoki angatettsü asoshi, mezüngbubaji conscious mind. Tanabubaji subconscious mind. Ano kangenbo preconscious mind ta ajar. Tasembubaji unconscious mind. Iba temulung sentsü ta asüba nungji iba asem jagi mapa inyaker. Asen tsüraburi pongzübu mesük ane ta shiba, pongzübu tatishitsü amshibaji kechi sürbang, tebu, pongzü tebuji talangba shi third nungji rema yua lir. Aser tatsüba len nung adoka lir. Aser iba jagi pai tashi ta aji amshir, aser ibaji asenokia pongzübuji sentisa amshir. Mesüra kari yamai ashir, tzüyim nung, tzüyim nung, rijip angur. Anungji iba rijipji tonga wa reprangdang nung, tuluba lenbo tzü telung nungjang rijip rema lir. Anungji asenok kolokji, asenok mind ji, asenok temulungjang shisatsüji yamaji mesük. Tzüyim nung rulung tilaka koba angur, aser ibaji pongdaka angur, or reprangdang nung, iba telung lenjiang tuluba rema alibaji, ajakbo jangja mangur saka tera angur, aji mesük ta shir. Anungji first mezüngbuba nung conscious mind ta koba ajar, iba ya temadak aliba rulungji mesük ta shir. Pongdaka lir. Saka tonga or reprangdang nung, tzü telung lenji tenük agi ishika tatsüka angur aser ano telungba lung agibajibo tenük agi ateta mangubaji, Subconscious mind aser unconscious mind baji mesük ta tatishitsü temeteteri shia lir. Yamaji temulung sentsü yimya ya telonglen tuluba remayo lir. Anungji temeteteri ashibaji, temulung sentsü pushitettsübaji mapa tasak. Counseling nunga ibaji pushir. Aser asen taba nunga nüburtem arudang, counseling nung koda masüba nüburtem arudang, itemji pushidangji mapang talangka indoka, item otsüji pushirang taneptsü angur. Tsüngrem dang sarasadema itemji inyaker aser takok angur. Yamaji temulung, asenok yamaji temulung sentsüji asenok inyak yim nungji yua lir. Anungji temulung sentsü ta aketba kechisa lir ta asenoki kodang bushidang lir, bilemba, shisadangba, thought ta asüba ya. Aser tanabuba nung meteta aitba, angatetba, perception ta asüba ya. Aser mulungjang nung ngusoba, emotion ta asüba, temulungtetba, determination ta asüba, mesüra bang tebilemba tashi, memory, koba agi asenok nem anir tangatetba ka agütsü ibaji, aser aji abidangba, aji imagination, yamalaji aika asenoki iba temulung sentsü nungji pa maparenji aji asenoki angur. Tsüngremi nisung mulung sentsü dang repranger. Tsüngremi yagi na, nai inyakbaji tongtibang masü saka, nai mulung sentsüji pai repranger, kü mulung sentsüji pai repranger. Aji oda, mojing ya temulung sentsüji razüktsü meranger. Anungji Paul-i iba mind indangba ya Rom kaket nung jungjunga ashiba ya ya lir. Meimchir asoshi taküm liaotsü Khrista den alitsübaji temulung sentsüji meriktettsüla. Temulung sentsüji yanglutettsüla. Anungji mojing ya akiner, Khrista ya akiner ta asüba asenok taküm nung iba temulung sentsüba ya lir ta ashir. Anungji asenoki, ai, kümdanga jajang mado, kümdanga jembiang mado. Na ya na, kechi temulung, mulung sentsü tenlaka ya, ta asenok jembishina aruba. Anungji mulung sentsü jagi, anogoshi sobaliba asenok liaor. Anungji mezüngbuba nung conscious mind, asen taküm araksa lidaktsüba anogoshi. Iba ya conscious mind yagi araksadaktsür. Anogoshi, taküm maparen, tebilemtsü balala, telemtetba balala, tang aji inyaktsü, kenlir aji inyaktsü, ajak ya, iba mezüngbuba conscious mind yagi asenok anishir. Iba dang ya tanga oshi ka dagi will power ta ajar. Will power, koba Tsüngremi asenok nem agütsü, aser iba will power nungji pai tashi magi kodanga asenok manir. Iba dang ya temporary memory ta ajar. Asenoki mapa ka inyaker aji inyaktsü ta süa, aser aji inyaker, ibaji inyakerbo aji joko tatem, aji asenoki ama adoker. Anungji rational thinking, mesüra bang logical thinking, balala balala asenok anogoshi ajuruba, item ajunga ya mezüngbuba conscious mind jagi inyaker. Tanabuba ya kanga dang tongtibang. Aser iba ya asenok asoshi mita kümdang ayutsüba ya subconscious mind. Iba ya permanent memory ta ajar. Aser taküm nung tepela tejashi aser yimya sepaba maparen balala ajak temoatsütem ajunga iba experience ajungaji yangi rizünga toktsür. Tatishitsü agi, na phone ji, nai pocket nung inoker jajar. Mapang tatsüka lir nai phone ji pocket nung inokbaji, majunga ta nai bilemteter. Anungji, yangko ka nung semer jajadi, ta aser yangko ka nung aji semer jajar. Saka mapang tatsükabo na phone asüja ta asüdang memetet teka to pocket nung amokra litsü. O, phone yangi mali, ato yangi ayuadi ta nai bilemtettsü. Yamaji subconscious nungji teinyakba ajungaji tek ta record sayubaji, asenok yimya sübaba maparen ajungaji yangji asenoki rizünga toktsür ta shir. Mezüng kari aniri, steering dang tsübu süta tenena amer. Brake ajemtsü, aoksa ajemer, tsübur, clutch, mesüra bang, yamalaji balance mesüteter. Saka kodang shidir, züba züba dang, koba lenmang nung, koba kira loktsü, koma anitsü, kecha shisabo mali, pa süsa, pa süsa dang arur. Ajakji subconscious mind nungji tango ka yutsüba aji adoker ta shir. Kenü Christian Higher Secondary School, secondary tanga nungdo, iba Abu Zaid to aji tambur ka, tsümar tambur ka, pa wheat odanger ka lir, mezüngbuba pa asü. Aser pa jagi English asa jembir, asenok aikati paji ngur, tenla agütsür, wheat ja odanger. Aser pai wheat, wheat, wheat ta sa aser. Aser repranga ta nung, kenüji pa chiyongtsü mapang adong. Aser pa tebini, tiffinji, tabini wor lapok dangji, wheat ta ser lapok. Aser anoji lapoker, aji lapoker, aji tsümbang wheat ta ser nem. Oda chia nem shia wheat sa adoker pa. Pai nisung bu mangur ko, pa to chi jungur ko ya, wheat ta shil nemli, wheat ta shil nemli ta. Joko pa wheat ta asüba to, subconscious nungji ya toker, yamaji dang jembia lir. Ai, moko ya machitsüla ja. Pat ta toker. Aji na kümer. Memeteti mesüptanger lir. Ai, machitsüla ser nung aji ato ta. Ai, majimtsüla ser nung ato ni ya. Memetet kaji maya ta. Asenok yamaji lir anungji iba mulung sentsübaji ne kano kümdangang ta shibaji, ibaji lir. Subconscious mind ya kangasa powerful ta temeter ya shi kanga dang powerful. Anungji Christian kibong nung tanurtem azüoker. Aser ibaji, iba subconscious nungji, mind nungji, mapa tajung, lai azüngtsü, aoa shi metettsü, mapa tajung inyaktsü tapu ajunga, yangji inoktsü semeranger. Temetetertemi, kodang azü tokshiba, mapa tamajung ka ngutir, tanurtem yakta yaji mepangdaktsü, tenük shibangtsür, aser meyipa tanglen aniaor. Kayongi iba subconscious mind baji, kanga dang kümdanga, yangji memory ji meyokdaktsür kechiba, asenok taküm peyong anguba, benshiba ajunga iba mind nungji rizünga litsü ta shir. Taküm nung, kechisa ajangshir, ajakji, subconscious mind aser unconscious mind nungji rizünga yur. Anungji asen subconscious mind nungji kechi koma ka aseni rizünger. Taonung ni asüngdangtsübaji. Na ya, kecha züba züba ka dang, tanur matsüngdang, o tamajung jembia, nur matsüngdang, na jembinütsü, ni jembinütsü jembia, asenok aliba do. Ne indang subconscious mind nungji ya tokogo. Bendena yugo. Tsüngremi tatem nung, nai kechi inyak yangji o bendangtsü ta asüba ya, odangbo masü sang. Pai asenokji, pang tanela poktsü, takümji, aser asenokji o bendangtsü. Khrista makertem indangbo ajak adoktsü, saka Khrista akertembo Khrista kar külen junga aliba sempet angutsü. Anungji asen subconscious mind nungji, nai koma rizünga ayutsü, aseni koma rizünga ayutsü meranger. Iba ya taonung, kanga dang court lia asüngdangtsüba ojang kaji ya lir. Teti angashir, teti jembir saka adianu, na shitakba, arogo yangluba nung, ne kibong yangluba nung, ne taküm yangluba nung, tiyanglushiba taküm nung na shitakba court lir ma? Na iba court lir bang, iba taküm nung, iba subconscious mind nungji kanga dang kümdanga dang, nai ibaji mita tatsü aser jembi shinaba ajak azüoka, ne taküm nung süba liba lura ajak, ajiyangba ajak azüoka dang nai litettsü. Aji Tsüngremi melaba lir. Aiben Laishiba nung, ne temulungjang ta amshiba angutsü. Aser iba temulungjang ya, ne temulung sentsü indang ashiba lir. Shi temulungjangba ya, azü pam aser tiyongtsü nung, temang nung ta asüba agi, asenoki temulungjang ta amshir saka shi, asenok taküm nung, Laishiba interpretation jibo, ne temulung sentsü indang, ne temulungjang ta asübaji, ne temulung sentsü indang tangatetba tsütsü, aiben amshiba asenoki angutsü. Yobi, tangar ama kü tuku nung, kü menen meimbanga, ni ozüng raksaba nembanga lira ta Tsüngrem dang sarasadema sang. Pa mulung bushiba, taküm bushiba, pa conscious ji, shidang asü masü. Ibaji bushiba, pai zülua toksa lir sang. 31, 33 nung pai aji zülua lir. David ya Tsüngrem dang ashi, O Tsüngrem, Kü dak bushiang. Aser kü mulungjang. Aji kü mulungjang ta asübaji, temulung sentsü indang ashir. Kü temulung sentsü metetang ni ta Davidi ashi. Ni tendangang. Aser kü tebilemba metetang ni ta. Ya pa conscious, pa mind baji azüoker ba sang. Adianutem, asenoki ibaji odangbo masü. Ya Tsüngremer sentong nung asenok yanglua lir. Anungji asen temulung sentsü nung rema aliba temenen, mesüra meimbang aliba temenentem bushitettsübaji Christian dak mapa. Asenoki memeteter saka kodang asenoki bushidir, tonga tonga lua bushidir dangji, meima aliba temenentemji asenoki puteter aser Tsüngrem dang nangzür. Iba dangji Christian taküm ta ajar. Iba dangji Christian nütsüng akümba ta ajar. Bushilokba, pei mulungjang, telongtiba tashi, meima rema aliba temenen bushitettsü merangba. Anungji Yosua 7 nung, asenoki reprangabang otsü ka nung, Akani temenen meimbang ayuba ajanga kechi atalok asenoki meteta lir. Yeriko yimti maktetba mapang, Tsüngremi yanglung jagi kecha pei asoshi mapentsü ozüng agütsü. Saka taripi, hon, yongmenyen, merang oset ajak terizüngdak benarutsü mela. Aji mesürabang, o kaji, aji mesürabang, tanendak timtem bena arutsü ta Tsüngremi ozüng agütsü. Saka Akani rongsen dak ranglok, itemji Sinar nunger tema süpoktsü sü tula ka aji, taripi shekel 200, aser hon tulong ka tudangba nung shekel 50 liasü. Pai itemji pa süki ali tur rema meima yu. Pa action jagi, pa meimshiba tanelaji sayu. Kecha talok. Memishiba tanela pa dak liasü. Anungji Israel nunger, Ai nunger ket nung, parnoki züba züba akoktsü ta rangba. Ai nunger ket nung, nisung 36 shi laodaktsü. Akan temenen ya Eden tsüki nung Ivala atidangba temenen tera to liasü. Techi no, tenükshi no, teinyakma no, sayu benzaka saka manga, tashi manga, nükshi, apayu, aser ao, anungji Eden tsüki nungi aritok. Kasa iba teraji Akan dak liasü. Tashi manga pai, aser pai azü apong, aser ajaki mameshiba tanela pa nungi pa dak adok. Anungji meimshiba tanela temenen jagi timtem adokdaktsür taküm nung ta shir. Anungji meima, mezüngbuba nung meima ayuba temenen jagi tamakok ajudaktsür taküm nung. Asenok ya kodang temulungjang nungji, temulung sentsü nungji, meima aruba shisatsüji lidir, aiben Akan amaji tamakokji alir. Akani rongsen dak tamang ayu. Rongseni par kibong pesütsü ta bilem. Aser pa iba rongsenji bushitsü tenzük. Saka aji lenmang tai liasü. Adianutem, asenoki rongsen bushidang koda aibener. Tanü jembirang mejembima. Tanü asen lima tia kar maka. Tangar memeneptsüsa asenok alibaji. Kechi ta asenok dak meimshiba tanela, meima ayuba temenen. Ajuta, tenla tajung agütsür. Ajuta, tenla kinung arua kuli aser, shilem agir. Saka telongtiba, ne mulungjang, kü mulungjang. Mulung sentsü telongtibajibo Tsüngremi ya metet, yangji meima aliba tamakok kar liasü. Akan takümji reprangabang, pa tamakoker ka aküm. Pa tangar timtemdaktsür ka aküm. Aser tesama tulu, oda pa asütsüang masü, par kinunger ajak, chirnur ajak, shiruru ajak, kiojen rongsen ajunga samatsüsa aküm. Kong nungi meimshiba tanela, ochimashiba tanela ajanga ibaji angu. Tanüpong nung, meima ayuba temenen jagi timla maka kümdaktsür. Akan timla sama adokasang, O ya, joko janga ya. Tsüngremer sentong to, joko kü dak kaoka ya. Ni tashi manga ya ta pa timla maka liasü sang. Timla maka kümdaktsür. Anungji timla makaba ajanga, aji temulung yimsadaktsür, jashidaktsür, taku tendaktsür, aser taküm nung tesamalen ya anir. Timla makaba ajanga temulung sentsü nung taitsüba agi sünga lir. Aya, oda, aji ta masütsüla nung, aji ta masütsüla nung. Nai tenük agi angur, nai mejembir, saka ne mulung tsüngtsü jagibo na dang aitsü dang, iba temenen telung nung aliba jagi na aitsür, ni aitsür. Tasembu nung meima ayuba temenenji jungkai adoktsüsa. Anungji Ibri 4:13 nung, Tsüngrem tsüngdang ajak sadaka nguji madang lir ta shi. Luk 8:17 nunga, temenenji temai kenebusa adoktsü ta shia lir. Adianutem, asenoki meima ayutsü merang yonga, kobi ka yutettsü. Meima ayuba temenen jagi teraksatsüba arudaktsür, destruction. Teraksatsüba arudaktsür, tanela raksatsür, shisatsü raksatsür, shitemang raksatsür. Meima ayuba temenen tashidakji olura lir. Rom 12:2 nung yamai shia lir. Iba lima putu yimya den sütepa talima. Saka nenok temulung asendenshiba agi, nenok temulung sentsü asendenshiba agi, nenok taküm yimya melenshidakjang. Anungji kechi tajung tagizüktettsü aser tapensaba Tsüngremi mulungba lir, aji nenoki angatettsü. Temulung sentsüji merikteta nüka ali nungdang, tapensaba kümtsü asoshi Tsüngremi mulungba angateter aja. Kechiba süra bang, iba temulung sentsüji Tsüngrem mesükba asünung, asenoki kodang ibaji merikteta meshiteta Yisu Khrista azü agi, pa kangki nung anglokba tashi nung asenoki pa tenüng nung ibaji meriktetir, idangji dang asenoki Tsüngremi mulungbaji angateter. Tsüngremi mulungba angateter. Kaleni aor, kaleni aor, sarasademer dangi aor, shiner dangi aor, mesüra mang tesayokar dangi aor. Hao, aoba temaji tai mali saka, ne sasa naibo kecha mangatet. Adianutem, ya tesüngmangtsü ka lir. Asenok Khristan takümji kechi? Mezüng Johan 2:17 nung, aser alima, aser iba ayazüba, aser alima, aser iba azübongba süitem dagi. Saka shibai Tsüngrem mulungba benshir pa teti tatema kai alir. Aja sangdo. Tsüngrem mulungba benshibaji, asenok temulung sentsü meriktepa jagi benshir. Anungji paji tatema kai alir. Adianu, Khristan taküm nung temulung sentsü merikteta litsübaji, tayongzükba tuluri parong nung ka lir. Asenok temulung sentsü koma lir? Tsüngremi ne mulung sentsü ja kiner. Temerik mulung sentsü pai ya kiner. Meimba ayuba temenenji pai semper. Pai ibaji makiner. Sadaka dang, Tsüngrem tsüngdang, o, ni makaka ta surrender asütsübaji Tsüngremi ya kiner. Saka aseni akoksa mai, tangar mangudang, tangar machidang, asenok mapa tamajung inyakba jungaji, meima ayuba temenen ajangaji lir. Apa na tsüngda nung, ano, sapoka mejembiteter, katiaka meimba ayur, katiaka tashitsü meimba ayur, pela malir, kibong nung, temulung süatepa malir. Mulung meyama kidanga lir. Chirtem den sadok sadoka meliteter. Ken mapang ka tsürabur kati revival sülen, pai inyakba ajak tanurtem dang, kinungtsürtem dang, aya, ni iba shiliasü aya, ta sür ashiba, tesüngmangtsü nüktsüyima sarasadema mapang ka agi liasü. Adianutem, Tsüngremi dang ibaji akiner asünungji, Tsüngremi akinerbaji kechi? Ne mulung sentsü, temulung sentsü temerakji pai akiner. Pai ibaji ne dang meshir. Anungji adianutem, na kong tia nung lir, town nung, ne tsüngdang Tsüngremi arur nokdaker külen, na ya tuhi, na ya ta ashi nung, na ya aremteti ma? Tsüngremi tang nung ne dang mepishir. O adianu, ne mulungsentsü yangji aliba to koda, ato bilemtetangjo. Ne self mind nungji rizang ayuba to, ne inyakba to, ato kaktetangjo ta paibo ne dang maneni shiner. Anungji na conscious mind jagi, ne will power jagi, o Tsüngrem ni yangi lir, ni nai mulungba akiner ta nai meshilima. Adianu, asenok amangjin amanger kodaki maotsüsa, tamanger temeshibur asang, anarong dena kodaki aotsü ta asüba ya odangbo masü ko. Nendaka Tsüngrem amangtsüla, tenzüktsüla, aser pa bushitsüla, aser mulungsentsü ajunga pa nem benanga agütsüla. Anungji tanü tang nung yangi Tsüngrem den tenzüktsüba ka yua, ne temulungsentsü ajungaji nai pa nem benanga agütsürabang, Tsüngremi agizüktsü, aser pai na moatsütsü. Tsüngrem o angashir ajak Tsüngremi maneni moajang. Amen.